Down mo na sila guys. Meron na lang tayong 1 minuto guys. Yun na. Ikutan, Ar. Pang! King ina mo. Sarap. Binadi. Hindi kaya 3 minutes. Dapat dito boy 5 minutes. Body lang. Dapat dito boy 5 minutes boy. Ay 3 minutes, 4 minutes ganun. Pang, panalo. Jams, walang kasama umikot. Mukhang magkakatagpo sila ni Renzo. Ayan na gang. Renzo versus Jams. Patay si Jams. Tangina nyo, babaril nyo pa. Down isa. Nice! Ay, taon na ka, pre! Hindi ko nakita yun. Pangina mo, di papatay yun? Sa kabila nyo, pre, sa likod nyo. Ayun na! Down dalawa. Patay ako, patay ako. Ina mo. Ilan pa? Ayan, dyan, Craig. Down 3. Okay, ako to ah. Isa na lang, last one. Ikot tayo pre, pangit dito. Sumakit siya boy. Daw na Sarap! Down isa. Kung sakit tumon nun, boy. Tanga. Sana all. Ito. Sheesh, bot. Super low yun, pre. Super. Nice one. Para out sa trash ko. Down isa. Kasama day one, kami kalmado lang. Ngabangan mo kami dyan, kami na next in line. Maangas lang to boy. Saan ba kayo? Iwasan nyo muna sila. Mga walang sinabi lang Wait mo na, nayayabang. Renzo. What's up, real gangsta baby? West Coast Nice typing one. vibe is crazy. Pang Kasama bunot. CJ tsaka Playboy baby. Yo, Mark Beats, play the chicken dope the beat. Woo! Good na good, sarap ng energy. Pasok sa mundo. Hindi rin mabisa, parang may pinamay attitude. Hey, katingan namin may pangalan. Woo! Dalawa to, Katingan namin may pangalan. Woo!